lecz jest dwóch i nic boli, to w naszej sferze popularny typ. Nic pani hulaka, co nie wyłazi z fraka, to nie jest chyba dobrych manier wzór. Spać kładziemy się o świcie, trąbi przywija noc, dzień spędzamy pracowicie, odsypiając noc. I jeszcze te dziewczęta, Achillesowa pięta, dziewczęta, których się za nami ciągnie nieskończony długi sznur. Artystki z warietę nie biorą miłości zbyt tragicznie, dlatego kolego tak uwielbiamy je, dlatego nas ciągną tak magnetycznie. Artystki z warietę, z nich żadna wierności długo nie zgnie, dlatego też co pewien czas na prawo zmienić każdy z nas w programie swoim przed nas człowiek westchnień. Są podobno tacy maniacy i dziwacy, co wolą w łóżku spędzać całą noc. Czy źle, albowiem należy dbać o zdrowie, a w łóżku już umarło ludzi moc. A to tak świeży, że aż się nie chce wierzyć, ty możesz wybrać, zapamiętaj się. Tu się czujesz życia, gdyś nad ranem pełni sił, z nami witać dzień szampany, by szampański był. I jeszcze ta puenta, Że tutaj są dziewczęta. istoty, które przez naturę są stworzone, by uciekać świat. Artystki z warietę nie biorą miłości zbyt tragicznie, dlatego kolego tak uwielbiamy je, dlatego nas ciągną tak magnetycznie. Artystki z warietę, z nich żadna wierności długo nie zgnie, dlatego też co pewien czas ma prawo zmienić każdy z nas w programie swoim przed nas człowiek westchnień. Piotr Maciejowski, Jarosław Bielecki, Jakub Bilewski i zespół Tak, tak. Dobry wieczór Państwu.